キシコの家族が夜中に記録した映像です。彼らは夜ごと起きる恐ろしい出来事に悩まされていました。彼らが何を語るのか見てみましょう。Cuarto. Mi esposo y mi niña están dormidos y vamos a ir a ver qué se escucha en el cuarto. No hay nadie, solamente estamos mi hermana, mi hija, mi esposo y yo. Aquí en este cuarto está solo porque en estos últimos días nadie ha podido dormir aquí. Como podrán ver, el cuarto está totalmente solo y pues nadie duerme aquí, solo estamos nosotros. Mi hermana dice que se escuchan cosas, pero ay, me asusté, pero no sé, pues no se oye nada, no sabe. ¡Ah! Amor, levántate, levántate porque ya le pegaron a la puerta, no sé qué pasó. Venimos Sara y yo. Se escuchó la puerta, se escuchó la puerta. Mira, acabamos de venir y no estaba así. Todos los cajones están abiertos. Oh, Dios. La niña está dormida. Estamos solos. No sabemos qué fue lo que pudo haber pasado. Mi esposo anda viendo. ¿Qué fue eso? ¿Qué es, amor? Moví la puerta, no sé qué voy a estar aquí, nada. No hay nada. No hay nada en el baño. Estamos otra vez aquí. Son las... No sé ni qué horas son, pero se están escuchando ruidos. Y estamos solas. Mi esposo no trabajando. Mis hermanas están dormidas. Sarai, despiértate. Acompáñame a ver allá adentro. Se están escuchando ruidos otra vez. Voy a despertarme. Ani. Levántate por favor para que me acompañen a ver allá adentro. Se están escuchando ruidos. Vamos, agarra por favor a la niña. Dios mío, estamos solas. No sé si alcancen a escuchar. Se escucha el perro. ¿Qué horas son, hija? Son las 3:33 de la mañana. Ay, Dios. Estamos solas, mi esposo le tocó trabajar hoy. Estamos nosotras solas. Tenemos mucho miedo. No, abrázame. Tenemos mucho miedo. Hace como 15 días que se empezaron. Que se escucharon estos ruidos. No sé si es imposible. Ay. No sé si es imposible dormir. Cuando estamos solas. Ay, no, no puede ser. No puede ser, no puede ser. Cada vez se nos hace más difícil dormir. Ay, Dios. Ay, Dios. Ay, no. Ay, Dios mío. Ay, no sé si alcanzaron a ver, pero se movió la cortina. Acompáñenme por favor a ver si me salgo. Ay, no, que puede ser, no puede ser, no puede ser.
alguien. Ay, señor, no quiero salir. 残念ながらここで記録は終わっています。この恐怖の正体は推測するしかありません。影があなたを狙っています。2021年7月に ILM とボーノパラノーマルが公開したこの不気味な動画は、あなたが思っているほど決して一人ではないことを示しています。ある男性が廃墟を歩いており、彼のカメラが部屋をスキャンします。窓ガラスをよく見てください。影のような人影がガラスに映し出されて通り過ぎていきます。その人物が外を歩いているのか、中にいて反射しているのかは不明ですが、一人で撮影しているのならば、もし私が彼なら、できるだけ早くそこから立ち去ります。この動画はかなり奇妙で悲劇的でもあります。家族旅行に出ていた父親が素敵なビデオ日記を作ろうと、その日一日を記録していたものです。この映像が撮影された地域は行方不明者が多いことで有名だったのです。つい最近もこの男性が入ろうとしていた洞窟のすぐ近くで姉妹が2人失踪していました。そして彼は何か説明のつかないものに遭遇したのかもしれません。¿De qué? A mí no me digas eso, que yo me cago también. ¡Uy! Cállate, cállate. Ah, pues no está, está guapa. ¡Ah! ¡Ay, que me caigo, hostia! ¿Qué pasa, Nala? ¿Dónde vas? ¿Qué? ¿Qué pasa? ¿Pasa algo? Ah, ya no me asustes. Hostia, pues esto está profundo, ¿eh? ¿Te pienses tú? ¡Cállate! Bueno, Pau, no hay nada, no hay... 超常現象が起きているとは言いませんが、多くの人々はこの男性が実際に2人の少女の姿を捉えたと信じています。問題はこの2人の少女がそこで何をしていたのかということです。私たちは別の世界からの何かを見ている可能性があるのでしょうか。それともただの家族が彼にいたずらをしただけでしょうか。行方不明事件を考えるとかなり不気味ですが、パプアニューギニアのストリートカメラの動画が私が皆さんの意見を聞きたいと思う本当に奇妙なものを捉えました。青白い幽霊が街灯の下に形成され、次に起こることに政府職員は言葉を失います。この幽霊の目撃は光のトリックかもしれません。12秒の時点で幽霊が空中に飛び上がるとされるちょうどその時に近づいてくる車のヘッドライトが見えます。彼らが幽霊だと思っているものは雨の日に光線がカメラに向かって曲がることで引き起こされる目の錯覚かもしれません。ゴーストハンターのトレイシーが彼らが一人で探索している正体不明のゴーストタウンにある数多くの幽霊が出る場所の一つ、お化け屋敷の床にカメラを置いたところ、いくつかの説明のつかない超常現象が映像に捉えられました。奇妙な物音が聞こえる中、影のような人影がゆっくりと壁に映し出されます。これは本物の影のような人物かもしれませんし、窓を横切って歩いている人がそのように見せているのかもしれません。物音はスピーカーから再生された特殊効果のように聞こえます。
この動画は2016年6月にメキシコのサルティーヨ市にある礼拝堂で行われた礼拝中に撮影されました。壁にある像をズームインすると、その像が目を開けてこちらを見つめています。怖いですね。最初に思ったのは、カメラが焦点を合わせることで目を開けているように見えるのだろうということでした。もしそうでなければ、これも光のトリックの可能性があります。しかし1分4秒で撮影されたこの静止画像では、目が完全に閉じているのがわかります。そして1分10秒に同じくらいの距離で撮影されたこの画像では、目が確かに開いています。ですから私のもう一つの推測はコンピューターグラフィックです。ご視聴ありがとうございました。この世にはまだ語られていない話がたくさんあるそうです。次の夜もお会いできるようにチャンネル登録を。それではまた次回に。